Аван-и? Ӑшӑ кӑмӑлпа сире ирхи тӗпелти калаҫӑва йыхравлатпӑр. Паян пирӗн икӗ хӑна. Алексей Енейкин пирӗн телевидени корреспонденчӗ эсир ӑна пурте пӗлетӗр ӗнтӗ. Ун ҫумӗнче Дмитрий Алексеев, вӑл вырӑс географи пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн экспедици пайӗн ертӳҫи. Ырӑ ир пултӑр. Сывлӑх сунатӑп. Ыйту хатӗрлесе килтӗр пирӗн телекураҫӑсем валли? Пӗр ыйту пур. Тархасшӑн. Вырӑс географи пӗрлешӗвӗ терӗмӗр. Ҫак пӗрлешӳ вӑл Чӑваш Енре Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчех ӗҫленӗ, анчах та вӑл хупӑннӑ пӗр вӑхӑт. Ҫӗнӗрен ӑна хӑҫан, миҫемӗш ҫулта йӗркелесе яма пултарнӑ? Ман шутӑмпа ыйту пит йывӑрах та мар. Пӗлекен пӗлет. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинче пулӗ калаҫу вӗҫленичченех. Алӑ ҫиччӗ ҫырӑмтӑхра 56 шӑнкӑравлӑр. Пирӗн хӑнасем лайӑх парне илсе килнӗ пек туйӑнать мана. Ҫак кепка парнелепӗр. Кунте ҫак вырӑс географи пӗрлешӗвӗн эмблеми ҫапла вӗт? Лайӑх парне ҫавӑнпа та чи малтан шӑнкӑравласа ҫитекене ҫак парнене паратпӑр та. Вырӑс географи пӗрлешӗвӗ эсир унта хӑҫантанпа ӗҫлетӗр, Дмитрий? Ҫичӗ ҫул экспедици йӗркеҫӳ. Пуҫларӑмӑр эпир Чӑваш ҫӗршывне исследовать тума темелли пӗрремӗш экспедици пирӗн пулнӑ Казанский рубеж. Пӗрремӗш раз. Хусан чикки ҫапла вӗт? Вара эсир профессипе географи? Ҫук, малтан эп профессипе инженер хам пулса пӗрремӗш образовани. Но иккӗмӗш образовани магистратура по направлению географии пӗтертӗм. Ҫынна ӗнтӗ кӑсӑклану, пысӑк интерес туртса кӗрсе каять, инҫе ҫул ҫӳреве кӑларса ярать. Ҫапла вӗт нумай пулмасть эсир ак Алексейпа Дмитрий Чукоткӑна ҫитсе килтӗр. Эпир кунта ӑшӑ ҫанталӑкпа килентӗмӗр, эсир сивве пӑхмасӑр, унти йывӑрлӑхсен чӑрмавӗнчен хӑрамасӑр тухса карӑр. Мӗн илсе ҫитерчӗ, мӗн пӗлес тени, мӗн тӗпчес тени? Вӑл пулчӗ экспедици, Алсип тетпӗр. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан 42-мӗш ҫулта йӗркеленӗ Аляска Ҫӗпӗр сывлӑш трассине пулнӑ аэродромсем Пӗрлешӳллӗ Штатсенчен Совет Союзне вӑрҫӑ валли фашиста тӗп тумашкӑн хӑваланӑ пирӗн летчиксем, самолетсем. Икӗ пине яхӑн летчик-пилот пулнӑ, вӗсем илсе килнӗ ҫак ҫулпа 8000 самолет. Анчах та ҫак 8000-рен 1% ытли вӗсем палӑртнӑ ҫӗре ҫитеймен. Тӗрлӗ ҫанталӑк йывӑрлӑхне пула, ытти пӑтӑрмахсене пула. Алексей, унта ӗнтӗ эс ҫавна тӗпчесе ҫак экспедицие хутшӑнакан ушкӑнӑн ӗҫне ӳкерме кайрӑн пуль-ха ӗнтӗ, ҫапла вӗт? Хальччен вара ӑна никам та ӳкермен-шим? Вӑл сан ӗҫӳ ҫӗнӗ пулса тухӗ-им? Пирӗншӗн вӑл ҫӗнӗ. Чӑваш Еншӗн? Чӑваш Еншӗн ҫӗнӗ, пач. Ытти ҫӗрте те ун пирки ытла ҫӳллӗ шайра калаҫса кайман хальччен. Мӗншӗн тесессӗн калаҫнӑ, пур кӗнекесем те кӑларнӑ, тӗпчевҫӗсем те пулнӑ. Ҫӗршыв шайӗнче ытлашших мар. Пӗлтӗр Вырӑс географи пӗрлешӗвӗпе Раҫҫей хӳтӗлев министерстви пуҫлать ҫак калӑпӑшлӑ экспедицие. Вӗсем унта пӗлтӗрех пулнӑ, Дмитрий Владимирович пӗлтӗрех ҫӳренӗ. Вӑл унта Чукоткӑра пулнӑ, Магаданра, Якутскра, Иркутскра, Бурятире те пулнӑ, Красноярсках ҫитнӗ. Ун чухне вӗсем, халь Димӑшӑн калаҫатӑп, шыранӑ ҫак ӳкнӗ самолетсен вырӑнӗсене, ҫавӑн пекех аэродром, аэропорт вырӑнӗсене тӗпченӗ. Мӗн-ха унта тӑрса юлма пултарнӑ вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ кӑсӑклӑ япаласем. Алексей, эсир экспедицире ҫӳренӗ вӑхӑтрах пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пирӗн пата видеоматериалсем ярса патӑр та эпир телекуравҫӑсене кӑтартрӑмӑр, ҫапла вӗт? Ҫапла. Ку пӗр тема. Тата мана мӗн кӑсӑклантарать, Чукотка халӑхӗ мӗнле унта нацисем пурӑнаҫҫӗ, нумайӑн-и вӗсем, тӗрлӗрен-и вӗсем, мӗнле условисенче пурӑнаҫҫӗ, мӗнле вӗсем ҫав йывӑр условисенче климатра пурнӑҫа йӗркелесе пурӑнаҫҫӗ, питӗ пӗлес килет. Паллах, унта вырӑссемпе пӗрлех тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Пин-пин ҫул ҫав ҫӗр ҫинче пурӑннӑ халӑхсем вӗсем. Эп паян вӗсене хисеплесех ҫакӑн пек тумпа тухрӑм, Чукотка ҫырнӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл халӑха унти халь каламалла ӗнтӗ сахал юлнӑ халӑхсем темелле вӗсене хисеплесе, тен тата хӗрхенсе те. Мӗншӗн тесессӗн хӗрхенмеллех. Мӗншӗн эпир чӑвашсем калатпӑр тепӗр чух чӑваш чӗлхи хавшаса пырать тесе. Анчах та эпир вӗсемпе танлаштарсан кӗрлесе пурӑнатпӑр. Эпир Миҫе миллион юлнӑ вара вӗсем шучӗпе? Сӑмахран, эпир чӑвашсем миллион та тӑватҫӗр теме хӑнӑхнӑ. Хальлӗхе ӗнтӗ тӗрӗс калаймастӑп-ха. Пӗтӗмлетӗвне туман, ҫапла вӗт? Миллионран чакман пуль-ха эпир Ҫыравне. ҫавах. Чакманах ӗнтӗ. Ҫирӗммӗш ҫулхи ҫырав пӗтӗмлетӗвӗ кӗҫех паллӑ пулать пуль. Унта пӗлӗпӗр. Анчах та чукчӑсене илес пулсассӑн вӗсем тӑрса юлнӑ 10,000 ытла ҫын. 10,000 ытла ҫын, Ҫапла. анчах та вӗсем наци пулса хӑйсене упраса пурӑнасшӑн ҫапла-и? Ҫапла. Ҫав 10,000 ҫынран, калӑпӑр, чӑн-чӑн чукчӑлла калаҫаканни хӑйсен тӑван чӗлхине пӗлсе упраса тытса пыраканни шутлӑ, шутлӑ темиҫе пин ҫын кӑна пуль. Алексей, Вӗсем пирӗн пата телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, калаҫӑва татсах итлер-ха вӗсене. Алло, ыр кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр, Марина. Ырӑ кун, хӑнасем. Сывлӑх сунатпӑр. Хисеплӗ хӑнасем панӑ ыйтӑва хуравласа эп Чӑваш Республикинче географи обществин уйрӑмне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑнӑ ҫула 2006 ҫул тесе палӑртатӑп. Тӗрӗс калатӑр, тӗрӗс. Эсир кам пулатӑр-ши? Эпӗ сирӗн яланхи куракан Шупашкар районӗнчен Валентин ятлӑ. Валентин, эсир каллех парнене ҫӗнсе илтӗр пулас. Ҫак кепкӑна килсе илме пултаратӑр Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта. Эпир сире саламлатпӑр. Юрать-и? Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Сыв пулӑр. Тавах. Халь ӗнтӗ пирӗн ыйту пӗтрӗ халӗхе ҫапла вӗт. Анчах та чӑтмалла мар. Мӗнте пулсассӑн плес килсессӗн уҫӑ эфирта ларнӑ май пирӗн хӑнасенчен ыйтса пӗлме пултаратӑр. Ҫав халӑхсене сӑнанӑ май вӗсен пурнӑҫ йӗркине курнӑ май мӗн мӗнрен тӗлӗнтӗр? Унта мӗн интереслӗ? Интереслӗ культура. Юрӑсем, ташӑсем. Ну, мӗншӗн тесен тоже культурӑпа ҫыхӑннӑ. Колледж культуры пӗтертӗм. Мана питӗ интереслӗ тема. И экспедиция пынӑ чухне, ӗҫленӗ чухне эп постоянно интереслетӗп культурӑпа, культура енӗпе. Вӗсен питӗ вӑйлӑ, мӗнле калас, вырӑсла калап, изображает звуки природы унта. Ҫутҫанталӑкпа ҫывӑх ҫынсем ӗнтӗ вӗсем ҫапла вӗт. Чӗрчунсене, ҫил вӗрекен ҫавӑн пек фольклорта питӗ нумай ҫав ушкӑн, питӗ вӑйлӑ ушкӑн. Хӑвӑрта культура училищи пӗтернӗ май вӗсене чӑваш ташши ташласа кӑтартмарӗ-и? Пӗр раз пулнӑ ҫавӑн пек пачӑл ҫулта Алюкминскире, ну, пӑртак кӑтартӑм, но ун чухне пандемия ҫав япалапа мастер-класс кӑтартма пултараймарӑм. Ну, тепӗр раз, тепӗр чухне обязательно кӑтартап. Эсир Тӑвай ялӗнче хулинче тесе яраттӑм чутах. Ҫуралса ӳснӗ, ҫавӑнпа сире чӑвашла калаҫма кӑшт йывӑртарах пулас ӗнтӗ. Так йывӑртарах вот ҫавӑн. Пӗчкӗн уҫӑлса пырӗ-ха чӗлхер. Алексейпа юнашар ҫӳресен. Алексей, вара эсӗ ху халӑхсене сӑнаса мӗн ҫӗнни пӗлтӗн хӑвӑншӑн тата тӗлӗнсе таврӑнтӑн? Тӗлӗнмелли нумай теме юрать. Мӗншӗн тесессӗн пӗлнинчен ытла тата курни чӑнах та тӗлӗнтерет. Чукчӑсем пирки калас пулсассӑн, чи малтан унта пур пӗчӗк халӑхсем эвенсем, вӗсем те ҫав тери сахаллӑн юлнӑ. Пур кӗрӗк текен халӑхсем те пур. Кӗрӗк? Вӑл ӑшӑ ҫи-пуҫпа ҫыхӑннӑ. Ҫурҫӗр халӑхӗсен нумайӑшӗн ҫак эпир тӑхӑнакан кӗрӗк те ҫам пек кӗрӗк ятлӑ. Ҫавӑн пек ятлӑ халӑх та пур. Вӗсем иртнӗ ҫыравра тӑватӑ ҫын хӑйсене кӗрӗк тесе кӑтартнӑ. Тӑватӑ ҫын? Тӑрса юлнӑ. Анчах та вӗсем кӗрӗк пулсах юласшӑн, ҫапла вӗт? Кӗрӗк пулсах юласшӑн. Чӗлхине маннӑ пулсассӑн та хӑйсен тӑван чӗлхине чукчӑсем патне таврӑнӑпӑр. Эп каларӑм, вӗсене кӑштах хӗрхенес кӑмӑл та пулчӗ тесе. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн совет самани вӑхӑтӗнчех вӗсем вӗт халӗ куҫса ҫӳрекен пӑлан кӗтӗвӗсемпе ҫӳренӗ чукчӑсем. Ачисем ҫуралнӑ вӗсен яранкисенче. Пирӗн влаҫ ун чухне. ырӑ сунса ачасем ӑшӑ ҫӗрте хӑтлӑ лайӑх вӗренсе ӳсмелле тесе вӗсене ашшӗ-амӑшӗнчен туртса илсе интернат шкулсенче ӳстернӗ. Ҫапла пӗр-икӗ ӑру ҫухатнӑ теме пулать чукчӑсем вырӑсланса кайнӑ, хӑйсен чӗлхине ҫухатнӑ. Ҫавӑнпа та паян хӑйсене чукчӑ тесе ҫыракансем те хӑйсен чӗлхине пӗлмеҫҫӗ, шел пулин те. Аслӑраххисем кӑна пӗлеҫҫӗ, 50, 60, 70-лисем пӗлеҫҫӗ. Вӗсемпе ман тӗл пулса пирӗн Дмитрийпа пӗрле вӗсен юррине, ташшине, культурин хӑйне евӗрлӗхне ӳкерсе илме те хӑш чухне май пулчӗ. Сирӗн программӑра мар ку, анчах та эсир хӑвӑр кӑсӑкланнипе вӗсем патне ҫитсе вӗсемпе паллашса ҫывӑхланнӑ ӗнтӗ ҫапла вӗт? Ҫапла. Куртӑм, кадрсенче эсир унта техӗмлӗн кӑна вӑлча ҫисе лараттӑрччӗ. Атьӑр телекуравҫӑсене кӑтартар ҫак сыпӑксене кӗскен кӑна. Юрать-и? Пӗрле пӑхар. Чӑвашсем салам! Чукоткӑран! Нас пригласили за стол в Ярангу. Вот сейчас мы вот берем блинчики вместе с икорочкой. Местной. Местную свежую икорочку вот кушаем. Гостеприимные Вот она. друзья наши, да. Вот. Спасибо большое за хлеб-соль, как говорится. Очень приятно познакомиться с вами. Ну, может, сегодня не такой. У нас бывает богаче стол. Мы чукчи, мы настоящие люди. Это самоназвание нашего народа. А чукчи от слова, ну, у нас делили же на береговые, их называли савцева. И ой, тундровые, оленных. А морских называли анкар. Вот первопроходцы слушали савцев, отсюда и придумали слово чукчи. Севот! Севот! Эйтен, эйтен! Севот! Мангыт! А, Гойнен! Гыткат! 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 Чукоткӑри Эргырон халӑх ансамблӗнчен мӗнпур чӑвашсене пысӑк салам! Эскимосский танец дружба. Чӑвашсем, айтӑр упрар тӑван чӗлхесене. Чӑвашла та вӗрентнӗ Чукоткӑра пурӑнакансене Алексее тӑрӑшнӑ пуль-ха ӗнтӗ. Ҫапла, ку юлашки калаканни вӑл упрар тӑван чӗлхесене текенни вӑл эвен халӑхӗсен ҫынни пулать Чукоткӑра хӗрарӑм. пулса курнӑ чӑваш тем тесен те сахал. Пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ сюжет пынӑ вӑхӑтра. Ҫыхӑнар-ха вӗсемпе юрать-и? Ырӑ кун пултӑр. Эсир уҫӑ эфирта. Марина Шулдӑра салам. Пысӑк салам. Самакин калаҫать. Кам? Самакин Александр Иванович. Питӗ кӑмӑллӑ. Ага. Марина ман тӗлӗнмелле япала пулсаччӗ даже. Анадырь пире Чукоткӑра пулсаччӗ те. Вара пиекре столовӑйне кӗтем. Салам деп. И пире калаҫ, кунта пирӗн чӑваш пур тес. Кухньӑран повар пулса ӗҫлет. Алаттӑртан хӗрарӑм тухрӗ, чӑвашла калаҫрӑмӑр Чукоткӑра, Анадырьте. Тӗлӗнмелле. Тӗлӗнмелле пулӗ ҫав маншӑн. Ҫакна калама шӑнкӑравласа ҫитрӗр ӗнтӗ эсир, ҫапла вӗт? Да, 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 да. И тата тӗлӗнмелли пулчӗ, мӗнле ҫурчӗсем лартаҫ, лараҫ пурте сӑвайсем ҫинче. Вот ҫав мана тӗлӗнтерчӗ даже. Ага. Унта пирӗншӗн те чӑнах та тӗлӗнмелли нумай ӗнтӗ. Тавтапуҫах пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитнӗшӗн. Халь эфир вӑхӑчӗ нумаях та юлмарӗ пирӗн. Ыйтас килет. Мӗн ҫисе пурӑнаҫҫӗ вара вӗсем? Ҫавӑнта пӗр хӗрарӑм каларӗ, вӑлча ҫисе ларнӑ чухне пирӗн сӗтел пуянрах та тулӑхрах та пулать терӗ. Дмитрий, мӗн ҫиеҫҫӗ вӗсем тата? Вӗсем, ну, в основном ҫиеҫ пул, пулӑ ҫиеҫ, мушсене ҫиеҫ, кит, тирне, тирне, Кит, мантак, тирне. мантак текенне да ҫиеҫ. Мӗн тытаҫ, ҫавне ҫиеҫ в основном. Тӗпрен илсен вӑлча пулса тухать-и? Вӗсен ял хуҫалӑхӗ ҫук та-ха, сивӗре мӗн ӳсет? Ҫапла ӗнтӗ. Тинӗспе пурӑнаҫ океанпа. Апачӗ тинӗсрен килет. Ҫапла. Вара ҫак кӗнекесене кам ҫырать-ха? Халӑхӗ пӗтсе пырать терӗр ӗнтӗ. Сахал ҫын юлнӑ. Анчах кӗнекесем тухаҫҫӗ. Ку вӑл ҫак виҫӗ кӗнеке пирки калас тӑк, Юкагир халӑхӗн ҫыравҫи ҫырнӑ ӑна. Любовь Демина. Вӑл тӗлӗнмелле пулӑм. Каларӑм, чукчӑсем сахал терӗм, анчах та вӗсен каласа хӑварас килет. Ҫак эпир халь тухакан эфир каналӗпе тӑххӑрпа вуннӑ хушшинче вӗсен те Чукотка чӗлхипе тухать, хыпарсем тухаҫҫӗ, патшалӑх вӗсене пулӑшать. Филиалта ӗнтӗ. Филиалта, ҫапла. Эвенсем пур терӗм, вӗсем те сахаллӑн юлчӗҫ. Тата ку юкагирсен ҫыравҫи Вӗсем тӗнчипе пурӗ те хӑйсен чӗлхипе калаҫакан ҫынсем тӑрса юлнӑ 21 ҫын. Вӗсенчен улттӑшӗ тата вунпиллӗкӗшӗ тетпӗр пӗр-пӗрне ӑнланмаҫҫӗ те. Диалект пулса кайнӑ ӗнтӗ инҫетре пурӑннӑран. Инҫетре пурӑннипе диалект. Эсир ҫак ҫул ҫӳревре Якутсене те ҫитнӗ. Саха якутсем. Вот сюжет пӑхса илес килет ман эфир вӑхӑчӗ вӗҫленсе кайиччен. Якутсен ҫӑварпа каламалли музыка инструменчӗ. Хумус теҫҫӗ. Юрать итлесе пӑхар, тархасшӑн. Ай, тем тесен те ӗнтӗ ку ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан темле вӑрттӑн талант ӗнтӗ ку пултарулӑх. Якутсем пӗтесси пирки калаҫмалли ҫук-ха, вӗсем аталану ҫулӗ ҫине тӑчӗҫ. Ҫавӑ туйӑнчӗ. Вӗсен наци политики калама ҫук вӑйлӑ. Акӑ куратпӑр, колледжра вӗренекен хӗрача вӑл ҫут ҫанталӑкпа тачӑ ҫыхӑнура пулни унра курӑнать, вӑл юнпа ӑна куҫнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем, паллах, тӗлӗнмелле якутсем аталанаҫҫӗ. Вӗсем хулара та хӑйсен чӗлхипе калаҫса ӳсеҫҫӗ ҫамрӑкӗсем. Вӑл мана ҫав тери тӗлӗнтерчӗ. Пирӗншӗн тӗслӗх. Ак, ҫак юкагирсем те азбука кӑлараҫҫӗ. Ман вӗсене ӑнӑҫу сунас килет. Вӗсем мӗншӗн кӑлараҫҫӗ? Вунпилӗк ҫын юлнӑ пулсассӑн та кӗнекесем кӑларать. Кам валли теп те. Тен, шкулсенче пултӑр тесе. Ҫӗнрен чӗрӗлсе кайӗ-ха пирӗн чӗлхе тесе шанӑҫпа. Тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Эпир хӑватлӑ халӑх, йышлӑ халӑх, Раҫҫейре пиллӗкмӗш халӑх, ҫавӑнпа пирӗн аталанмалла та аталанмалла. Ырӑ кун сунатпӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тепӗр ытларикунччен сывӑ пулӑр, сире вара тавтапуҫ. Сывӑ пулӑр. Сывӑ пулӑр.